bukain pintu. Udah dibukain pintu. Waduh. Kalau sekarang Jakarta ada apa ujungnya dulu nih? Dari dulu nih ikutin tradisi. Saya kagak mau tahu sama rombongan datang dari mana ke mana. Lah tempat julukan saya Bang Guru, permisi. Waduh, jadi kalau lewat sini udah permisi, Bang. Bang, makan seputar di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya akan bukan rombongan abang ini sama orang tuanya dengan segala hormat. Mau sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi aku bersama rombongan pengantin datang kemari mau diterima dengan senang hati, Bang. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang, berani berangkat abang, Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa suruh tapi. Kalau abang bersama rombongan datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang ini sama orang tua datang kemari. Mau ngapain, mau cuci piring bagaimana? Bukan begitu, Bang, maksudnya. Ada maksud tertentu, sama tujuan, Bang, tentunya, Bang. Bentar, ada tanyain dulu. Bang, ada yang kurang bayar kan ada tahu. Bang, Di sini atau di situ? Ngomong-ngomong ini jadi beneran. Tenang aja, Bang. Santai, Bang Yudi, relax, relax, relax. Bang Yudi biar ada volume yang nungguin. Iya, kalau dia belum ada no. Tuh, Bang, kalau kata Bang Yudi bilang begini, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Oh, sini yang bayar, pegangin. Bang Yudi yang udah datang, saya anterin kemari. Lantaran itu tidak kemari. Kasih tahu. Lantaran siapa lu kemari? Lantaran Pok Nuni yang cakep di dalam, Bang. Kok siapa? Pok Nuni. Konon. Pok Nuni. Konuni, konuni apa? Yang jelas. Mau pulang ya? Iya, udah 5 kali gamparin dulu gue. Bukan masalah takut ya. Baru 2,5 muka gue pengok. Udah gue. Lu tanyain sama juragan, ini juragan. Iya. Saya, Bang. Udah ganteng, gagah. Tadi ditanya suaranya kayak burung emprit banget. Emang abang kurang tahu, kurang jelas apa yang saya Siapa, Bang? omongin? Ini Bang Yudi. Nari perempuannya namanya siapa? Pok Nuni budak apa lu? Kan dibilang kecil tadi gua kagak denger. Iya. No. Lo bilangin nama juragan koloni sini ada orang tua, nama orang tuanya siapa? Bang, ribet banget. Lah kudu ribet. Gimana, Bang? Bapaknya bapak mana? Bapak maklum. Maklum. Iya. Bapak mah tuh bener di mana tempatnya, Bang? Coba tanyain. Abang kagak salah abang beli lemari, tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah abang datang kemari, tapi saya cuma udah berdua udah yang punya, Bang. Bang, Naksir dia, Bang. punya saya. Berapa? Nah, lu, Buset. kapan punya ya lu? Ya. Pok Nuni, pertanyaannya Pok Nuni mau sama dia. Tuh, modelnya kayak begini, kayak jangkrik kebon. Buset. Bagaimana kata abang tadi udah abang yang punya? Lah iya. Bang, kalau kata Bang Yudi bilang begini, Bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam, biar Bang Yudi yang ngajin. Artinya? Biar kata tuh Pok Nuni udah abang yang punya bersikeras, Bang Yudi tetap bakal jadiin. Galak banget lu, dibayar Eh, minggir. berapa lu, Bang Yudi? DP belum pisan gue. Bang, Gimana? berani pengantin abang masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang ya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratan nih. Waduh, Bang Yudi nggak sudah syaratnya. Bikin BPJ saja ada syaratnya, Bang. Bang, Metro Mini Connect Ustin, panas-panas kudu saya jalanin. Abang minta apa tolong sebutin, minta emas tolong dibawain. Ayo lu. Anak kodok di atas batu gimana luar tanggal 1, Bang. Kalau pengantin abang mau dibikin menantu mesti bongkar saya punya palang pintu. Oh, jadi kalau misalkan pengen jadi mantu, bawa ini mantu, kudu bongkar palang. Bang, anak monyet nyari kutu biangnya nongkrong. Lu ngomong-ngomong monyetnya jangan ke gua. Lu mirip 11 12 sama lu. Monyetnya ke gua. Nih ke dia nih. Gua mau pantun, Bel. Ini ngomong pantun-pantun yang benar. Anak monyet nyari kutu biangnya nongkrong di atas bangku. Jangan kata cuma bongkar palang pintu, mesin kiri bakal tetap jadi tahu. Gimana? Gua benar. Urusan perempuan gak ada mundurnya, Bang. Udah kuping dari Tangerang dinikmati jadi menantu. Pasang kuping abang terang-terang biar pinjam lagi satu-satu. Muka cemong main di empang ikan sepot jangan abang matiin. Abang lu tadi ngomong emang gampang, cepet abang matiin. Yang mana, Bang? Bang Ari jangan ketawa ini kasih tahu. Makanya. Oh, ah. Bang Guru mau jalanin. Tenang, Bang Ari, udah ada. Bilangin. Gimana coba Bang, saya pengen tahu. Kasih tahu. Lu pengen tahu yang namanya palang pintu? Aja pengen tahu Bang. Eh, bang, lu kalau kata bapak gua bilang begini bang, bangka cilangkap gudang sawi nangkep pandang sapi kulan, nggak lengkap anak Betawi Cilandak kalau nggak bisa main pukulan. Coba gua pengen tahu gimana, pengen gimana ya, buktiin. Musik. Juragan enak banget kata ganti dong. Lagu Once. Ya. Pokoknya Once yang mana aja dah. Gimana coba gua Tuh. Ya, bukan lihat. Ya, elah. Yang bergerak siapa? Ayo. Paling bisa lo. Ada mau nyawa. Makanya gatel. Lo mau yang merah? No, bajunya merah bintang. Bentar. Enak aja. Musik lanjut gua kaplak nih. Maaf juragan, lah mau sebentar bayarannya sama. Jangan buka kartu. Hah? Gimana? Kasih tahu Bang. Kasih tempe. Paling enak makan kue putu. Habis makan keselak di leher. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawa Lawan palang pintu, nih kenalin yang paling ganteng kayak Aldi Taher. Taher no. Bang, kasih musik yang lagi viral. Apaan tuh? Lagu endingnya. Ya balik ganteng. Buset. Musrik. Musik. Kucing lu. Lu tadi kalau soal lu cepet banget lu. Urusan duit mah urusan kenyang. Kenyang lu paling cepet banget urusan lu. Kenapa duit namanya? Gimana? Begitu doang. Lah iya. Ini ada gua kata lu minggir. Kagak nanti gua Minggir. Balik. Yang mana? Tangan lu liat gede banget, buset gede banget. Bepok. Ya bukannya begitu lu. Gua action. Gua bukannya takut sama lu. Gua geli ngeliat muka lu. Yang mana? Ayo. Lu. Iya, pantun jadi kelahi jadi. Terserah. Terserah. Gimana? Ayo. Kalau pantun. Roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Artinya? Biar kata di mari ilmu gua nggak seberapa di mari utus lu kecebak ambak mauran. Mana lo? Bang, golok gua golok tajam. Pagi biasa saya di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lu jadi janda. Ya Allah. Sadis. Bini lu jadi janda. Sini sini dulu apa? Kawin dulu bang. Tahu dulu. Bini ngomong apaan? Bini lu jadi janda. Bini gua empok lu, PA. Ponakan lu masih merah. Mau ponakan lu jadi yatim? Ngomong-ngomong. Bukan ngomong-ngomong. Matiin empok lu buat gua. Apaan empok lu sama dia rela lu? Redo lu. Empok lu sama dia jadi anak ember plastik mulu. Itu mah. Gimana lu? Ayo. Dan begitu lu. Jangan bohong-bohong. Bukan ada bohong-bohongan. Gua jadi malu diketawain mama lo. Sumpahin gue. Bagaimana? Terakhir kali bapak mak lu bilangin saya bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem dengan kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi Pak, damai aja ya bang. lu adik ipar gue Yan. Gak pantes lu bekicot sama gue. Capek berak-berakan mulut. Dari tadi. Wah, Waduh. jangan kata lu, empok gua sendiri gua bohongin. Lu minta iPhone sama gue setan. Ayo. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Biar bangke lu geletak. Oh, ngomong pada pagi udah pada gotong. Awas. Ingat yang gua ajarin. Halo. Halo, halo. Bang Imam lu gak bawa kamera, potong gua dong. Ayo, tukang potong di Persija. Ayo. Nih lu. Pelan-pelan ya Allah kaget. Ya. Setan. Bukan apa-apa, Mbak. Ini urusan kekeluargaan ya sama gue lu. Pelan-pelan kan kaget gua. Mau kesini lu. Kemana aja jadi. Mau kesini. Jadi. Bang, bang. bayar. Enak aja lu. Job ketiga gua brek-brekan belum Gak ngopi. apa-apa, ajar. Tajem pelan-pelan setan. Dua kali tadi gua soplok ke barang lu. Ayo. Golok, golok. Mana tuh golok mana? Wah, sama kamu ya goloknya? Golok kemana goloknya? Mana goloknya? Mana? Nah lu. Oh no bang, kalau kita tidak sono. Kita solo, ambil. Ambil. Jangan. Biarin. Lah, tolak dulu, Bang. Kali ini kalau ya. Udah lu. Jatuh pegangin kedebuk pantat gua. Eh buruan, mana jago-jagonya lagi? Masih ada gua, Bang. Oh jadi abang jagonya. Nah, iya. Emang abang masalah kalau dulu waktu aja. Sekarang jadi tempat perbandingan. Maksudnya, Apalagi kalau orang yang tempat cacingan. Ini kata cacingan balas. Eh bang, emang bener dulu lu rawat sekarang tempat yang ada di tempat pemancingan. Pemancingannya ada di kali pasir. Biar badan gue kurus kayak cacingan, tapi cewek sih baik yang naksir. Gak gua. Geli ambil lu. Hah? Apa? Eh bang, rokok di Samsu rokok kretek. Mana ada perempuan yang naksir kena muka lu kretek. Muka boketek. Apa pakai kaki hitam? Nggak ada lagi yang lain apa? Bang, saya dihina-hina, saya juga dihina. Weh. Saya dicela, dihujat-hujat, dihina-hina saya. Weh. Tapi hari ini dikhianat jalawan. Pantun. Pantun. Jadi puisi lu. Diam lu. Lah itu kan Pak Jokowi yo. Lanjut. Bak, bak, bak. Dan, dan, dan. Itu cakep. Bener gua. Eh tadi tadi gue tabokin mulu. Ditabuk-tabuk pipi, jangan kuping PA. Masuk PHT gue yang ada. Hampir aja. Gantiin. Emaknya nyuruh. Turun balik nggak? Turun, turun, turun. Balik nggak? Ada ayam, ayam. Kaki lu. Gua bacok. Balik nggak? Balik. Turun, mau nabrak. Bak. Eh salah bawa gue. Sorry. Gua bang itu gua bisa somai. Mau kemana? Gua abang dong lu. Gua habis gua. Eh. Biru hilang tuh, duit biru. Biru hilang. Irja. Juragan saya mau tenangnya lagi nyiapin. Gua sakti, sakti. Sono, sono. Pak, 2,5 beneran, ogah banget. Mana lu? Ya, yang tiga hilang lagi. Bang, nah sensinya abang kepada semua ini, Bang. Apa yang ini orang orang Haji bang. Pikir. Kunci merbot. Ya kan? Tolongin. Jok. Salam salam, assalamualaikum ayyuhal hadirun. Inna min jam'il ikhwan nastauhadarus wa antum syahidun hadarus bima'alatil islami fi jannati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Rasa-rasanya bersarap dengan ini sebagai simbol dunia ini, sebagai simbol akhirat ini bang. Rasa-rasanya udah cocok bang, mau jadi pemimpin kepala keluarga. Rasa-rasa cukup Pak Ustaz ini kalau sudah bang bangga bukan sekarang bangga bang emangnya satu tolong berpikir. Bangga bukan sekarang bangga bang pengantin yang dari tadi apa dari tadi Alhamdulillah, kalau ini kalau saya cuma satu dua pengantin bang. Bang kalau jalan malam pengantin pergi ke Mekah pasti goyang berat-berat. Kita doain kalau kedua pengantin selalu paling bahagia dari dunia sampai akhirat. Ini mudah-mudahan kita doain semuanya biar pada langgeng, biar cepat Allah kasih keturunan yang soleh dan solehah. Amin, amin, amin. Akhirul kalam, ayo ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bentar, bentar, bentar.